Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Arvision hóboror surhí. Jamaat badi namaz foredde zaga ókkolor uore pabondi lagaiye Mithi Lab. Rohingyar koum hótom karwair fañs baror yadgarir din banaiye bout decót. BJP loi mili tebbegiri goredde háñtzon maincóre sáhara diye BJPr kemot. President ofisor hañsé kúla cíthi defraiye Maungdaw distriktor HRW torfóttun. Bidecor hóboror surhí. Aró ek motto atongbadir hámla óiye de Londonot gereftar goijje 12 zon loti manúic. IS ottún Al Jabore wafes loiye Iraki fóuj ókkole. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mithi Lab townot bec hissá musolman táke de Tiri Mingla Rekua mazé mosjid madrasa bade oinno zaga tinnanot 4000 loti musolman jamaat badi namaz foijje buli hoi zaga hínore Junor 3 tarik raitta townor zimmadare bon gori diye de híyan BBCr hóbor mozin zana giyé. Yar agor mosjid diyano fozzator bade loti bon goijje de hín aij foijjonto kúli no de buli fotti koumir muhabbotor dhayor moloi U Sein Win Cenge hoiye. Ziyanor zoriya Romzan macot boicwala bura manúic ókkolottún namaz foitte muckil ódde híyanolla oinno rekua zai namaz no fori nizor rekuar bútore namaz foredde hínore addua pabondi lagar buli hoiye. Yar bade mosjid kúli dibolla ejazot maiggerar state governmentottún kúli dibar ejazot nai buli hoi inkar goijje. Ar rekuar bútore namaz foribolla ejazot no dedde híyanolla namaz fori no faredde híndilla manúic asé buli hoiye. 2012 Junor 3 tarikor din cúru gori Bormar hókumot adde Mog ókkol mili Arkanottún Rohingyar koum furai felaibar karwai gori beci manúic cóhid gori felai Rohingyar fara ókkol furat di 1,40,000 loti Rohingya ókkolore begor maincór kemot omancór zindigi gorabar. Zeçé Rohingya ókkole hána, saf faní adde dabai no fai mori zagói foredde yó beci asé. Hókumot adde Mog ókkol mili Rohingyar uore hámla gori begor gori felaiye de hítarare nizor biçat hefazotir sáñte wafes zai fare fán rasta gori dibolla begor óiye de Rohingya ókkole aijja foijjonto dabi gorat asé. Hókumot adde Mog mili Rohingya koum furai felaibolla karwai goijje de híyanore Rohingya koume no forai aiyedde nosolor dilot dhali dibolla koum hótom karwair fañs baror yadgarir din bout decot goijje. Yadgarir din goijje de héçe bútore Malaysiar Kuala Lumpur Kampung Pandangot goijje. Rohingya zatire furaibolla tar Mogor maye. Rohingya zatire furaibolla tar Mogor maye. Furai no faillo Allah añárare baki raikké. Furai no faillo Allah añárare baki raikké. Ma boinore ki zulum goijje monot asé. Ma boinore ki zulum goijje monot asé. Bodola loiyum tuwai tuwai kafer monot asé. Añára hoilam Rohingya zati, añára hoilam decor fati. Házar bosór óite loti, añára Arkan decot táki. Ibá endilla perecanir din de, ze zominor mazé añára óiyi, ze zominnán añárar ma, ze zominottú añára neillí, zomin híyanor bujjattú añárar zibá niki cíor asé, íba háribolla buli óre, zibá ham cúru goijjé, íba aijjal óite cúru goijjé de, ítalla goijjé. Toi íbar mazé añárattú nahácon sa, íbar mazé añárattú perecani gorón sa. Lekin sirif perecani foijjonto tákon noó. Mani yiánoré añára, e perecani yiánoré, e duk yiánoré, e musibot yiánoré, keéngorí óre, ekkán jozbar mazé keéngorí bodoliyum. Jozba yiánottú añára hamor mazé keéngorí bodoliyum. Ar ham yiánot zodi koum ibáre ar mota zendilla gujja háitti, gujja híba ar mota añára keéngorí gas íba garaiyum. Añára zodi endilla ekkán dinoré bosór bosór, bosór bosór yadgarire, yadoré zodi taza gorí no raké, óite fare aijja ite no óito buli, ei din yiánor mazé ki mani asé de yián fua bái sói bái hoi no fare. Gumbato goijjé. Ar Pinangoto goijjé. Junor 3 tarikor mazé añárattú ki gorón sa? Añárattú hótom gorí, zedin niki añárar bura buri ókkol cóhid ói giyói, cóhid gorí félaiye, tarálla buli isali sóab foóñsón sa. Aziya fecfanir din hísabe añárattú diloré dase cóñço gorí Allar hásé dua magon sa. Yar baade Bangladec Leda kemp adde Noyafarar kempoto goijjé. Activist ókkol asé ítara, báfiyaré mocuwarar sáñte din ibáre ki goijjé, zibá ze din no, zendilla amfam maincé goilla ettefakor sáñte deké, héndilla godin de tolla, híbare genocide day buli hoiyaré Rohingyalla din ibá banaiyé. Genocide, genocide. Stop killing genocide. Rohingya village, stop genocide. Héndilla Saudi Aroboto goijjé. Kuran Córifor telawot loiyóre añára onorar muntu, incállah, mojlis cúru goríyum. Jazakallah khair, onora aiccó de yiánor beca beci cúkuriya. Añí Rohingya ar zomin Arkan, onora hoó faro. Añí Rohingya ar zomin Arkan. Añí Rohingya ar zomin Arkan. Añí Rohingya ar zomin Arkan. Ibá óilde onorar tarana. Ibá onorattú fúnor mazé, lowor mazé, fúañre fúañre sala foribó. Aijja 5 bosór sábi furaiye, yar age 28 war óiye añárar lói. Uwá ze 28 war, Rohingya zubanot hoitté. 1942-ot 1,30,000 manúic tuáñrare háitte. Lekin añárar murubbi ókkole añárare Mokka dhári buli hoiyaré nai. Mane, walekin hakikot añára musolman háitte. 122 fara, ki okto Mambara, ki okto Mammode, 122 fara tuáñrattú hári loi. Ehsas óiye né zonattún? No. Gairot onorare górot dún zaito hoiyé de né ze, Islamor hono kanunor mazé nai. Islamor hono kanunor mazé nai. Islame héen gorí bordac gorí no fare. Lekin añára Arkanor zominor mazé así de manúic ín háles sunni. Háles, eçe hono bedaat o nai, hono Kadiyani o nai, hono kessú nai. Asé né zono? Alem ókkole hoi faribo né ze? Hono ki nai eçe? Cúdu añára háles sunni. Añár maiyafuain, añár boinain, añár ma, bile dono dekíse. Aijja rastar háñsa háñsa boicca. Onorattún bík magedde. Tuáñrar ma boinaindóre duniyar zedún koum asé bekkúne deké. Añára Rohingya, añára Rohingya zatire aijja 3 tarikor din hótom goríbolla, hótom goríbolla sazic goijjé de. Eilla din, eilla perecanir din. Arek motta añára no sai. Híyanolla buli añárar din ibár mazé eilla musibot ar no aiyé fán. Añára húciyar óiyere Arkanor zominor mazé sármettú añárar ma boinaindóre zulum gorí no fare fán. Añára ettefak óiyere Rohingya koumor hamore bulundi goríbolla buli aijja tíya aiyí de yar mazé. Yar baade Amerikar Chicago adde aró oinno oinno dec ókkolot goijjé de asé. Stop genocide on Rohingya! Stop genocide on Rohingya! Stop massacre on Rohingya! Rohingya, Rohingya! Stop ethnic cleansing on Rohingya! Rohingya, Rohingya! Stop ethnic cleansing on Rohingya! Rohingya, Rohingya! We need our citizenship right! Rohingya, Rohingya! We need our citizenship right! Rohingya, Rohingya! Free, free Rohingya! Rohingya, Rohingya! Stop persecution of Rohingya! Rohingya, Rohingya! Butidongor uttore Chaungdong BGP r kemor zimmadare hé farar BGP loi mili te begiri gore de háñtzon maincóre BGP r kemot sahara diye de zana giyé. Butidongor Chaungdong elakar 2012 tuloti Bangladec dáiye goi buli hoi mani loiye de Yasin bin Abdul Bari, Salim bin Shaker Ahmad, Yunus bin Ali Akbar, Abul Husin bin Muhammad Said, Ali Husin bin Abdul Jalil, Furan Okotha Yasin bin Monir Ahmad adde Ziaur Rahman bin Muhammadullah háñtzon hítara Chaungdong elakar maze banoti hóraf ham ókkol gore. Yar baade elakar hókumotore óiya noiya hóbor ókkol foóñsai te begiri gore. Ar zeduggún elakar manúic zulumor cikar bone hítara e háñtzon maincór duara buli farattú hoiyé. Rasidongot fulice Rohingya ókkolore zulum goijjé de 17 minitta vidiyo híbar babote President ofisottún ze honikkaye decor dostur adde kanunor hilaf goijjé de óile zoribana loi zaiyum buli hoi elannama niyolaiyé de fagi. Arkanot hás gorí Mongdu adde Butidongor Rohingya ókkolor uore hókumotor fouj ókkolor dhoilla borilla zulum ottasari fottí din zari asé. Zendilla niki maiyafuaindore zulum goron, morotfuaindore bekanuni dhail loi taallukat asé hoi noiya elzam di gereftar gorí zulum goron, aró oinno bahana ókkol di dóri thiañ gunari lon. Foñtot aza gore de hítarare aza bon gorí dóri zulum goron, héndilla insani hók madi gora ókkolore decor President ofisottún zoribana no lonor baade aró uldha gorí gollot hóbor ókkol niyolai decittare suk bandi baradde dahá zar. Ze zulum ottasari ókkol obodac ónor zoriya President ofisor hañse kúla cirit leikké de ki, Rohingya maiyafuaindore militariye zulum goredde thaimot honikkaye vidiyo shut gorede héndilla yó asé niki? Ar héndilla zak bandi zulum goijjé de hínore komisonor muúntun muk zubani diyé de Mongdur Kiyari Farangor maiyafuain hínottún muk zubani kiyólla diyós buli hoi elakar hókumote beizzuti goredde híyanolla dec sári Bangladec sahara luwa foijjé. Ziyánor babote President ofisottún gollot hóbor niyolaiyé de asé. Kanun motafek President hóde híba decot hókkolottin aró bicí takotwala de hétolla President ofisottún gollot hóbor niyolile hínore tahakik gorí sóiyi sóiyi hóbor ókkol niyolaibolla uzur asar uzu icára goríbolla aros goijjé. Yar baade insani hók mari gorar cikar boinne de Rohingya ókkolor abasore fatta no di no táki zulumor vidiyo ókkol niyoille de hín baade aró hókkol dhoilla insani hók mari goijjé de hínore sóiyi sóiyi gorí zoribana loi zaibolla noromiyodor sáte aros goijjé de zanai giyé. Bidecor hóbor. Gelde cónibar din Londonor holizat aró ek motto atongwadi ókkole moti hámla goijjé de híbat hámot háñtzon manúic mara zai, 48 zon lodi manúic zohóm faiyé. Atongwadi ókkole hámla gorí am manúic mari felaiyé de híyanot Londonor meyor Sadek Khan loi uddúa duniyar lidar ókkole hámlare muzammot gorí Londonas ókkolor fúañti asé buli hoiyé. Hámlar baza loi fulice ehón foijjonto 12 zon manúic gereftar goijjé. Irakor fuk Mosulor Al-Baj distriktot háfta loti lorai soli baade hókumotor fouj ókkole IS ottún Al-Baj distrikore furafuri wafes loiyé buli hoi gelda hailla elan goijjé. IS e kobza gorí rakkíl de Mosulor zaga ókkolot Iraki ettehadi fouj ókkole operecon solai IS ottún bout zaga ókkol wafes loiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.